Hello, ripengrang sakantikon rimchaksoenga. Da·alde dingtangmancha anga video mingsa tariatna sikenga na·simang baksa. Ia video-ko anga share ka·na gita namnikenga. Da·alde anga maidakgipa video-ko na·simangna share ka·engachim, maidakgipa video-ko anga tariengachim. Da·alde anga mingsa video ian, iaba me·asani kam ong·aia, me·chikni kam ong·aia, uni mingsa video-ko tarina sikenga da·alde. Ian da·alde anga me·chikni kamko ka·na sikenga. Ian merong baseani, ia ruani mo, iani kam. Dake merong chuani kam. Da·o anga joljol mesokagen, uni gimin na·simang ia video-ko bone niangaibo, joljol niangaibo, sur sur niangaibo. Mo, a·bachengoni bon·kamona niangaibo, aro na·simang ia video-ko nion nipanabe, like ka·bo, aro share, aro subscribe, aro all-ko step ka·na pangnan gualpanabe, aro comment ka·pabo mo. Da·o anga merong chuna man·engaha, ia merong saengaha mo ia. Anga pua 4, pua 5-rang chugen. Da·o maidake merong chuna nangachim mo, uni gimin changgiparangde changa indiba changgijagiprangnasa da·o anga mesokatenga. Mitamrangde changjana gnang ia video dake mi chonaba indiba anga share ka·paenga na·simangna. Na·simang ia video-ko nipabo. Ro·ong basea, maidake basena nanga, aro merong chona maidake chona nanga. Uijagiparangde uija, changjarangde changja. Indiba an·ching me·chik me·asani kam ong·jaode mo. Me·chikba ka·na man·a, me·asaba ka·na man·a iani kamde. Maina na·a an·tang ka·jaode, na·a gipinni songenakode man·jawa. Haida na·a changsade songe cha·na mangnang, uni gimin merong baseani dongjaode na·a basena nanggen, chona nanggen uno mo. Uni da·o anga merong chona man·engaha, me·chik stirang chuataigen mo. Changaia angade, merong chonade, tok, skangni side chona. Ian mo merong chuani. Da·ode chujok anga, na·simangna mesokaia video-ko. Uni gimin chomangmang mesokaiaha, indiba baseanirangkode mesokatjawaha, maina baseanirang ro·ongko baseode bilongen video ru·gen aro MB nang bang·e nanggen mo. Uni gimin ia video-ko mangmang ia chuani system-ko mangmang na·simangna share ka·ataha. Da·o na·simang ia video-ko nikna gita man·enok. Uni gimin haida me·chikrangba mitamrangde mi chonaba changjana gnang. Indiba an·tangko ga·ora dija ba chonani skibajok. Merong chuani mi bijak songani ong·ode aba skibajok. Da·o anga changjok mo. An·tangnade jajrengja. Angade songe on·gipa dongoba dongjaoba an·tangnade jajrengja. An·tang songe cha·aia, an·tang chue cha·aia, su·ba su·aia. Ante an·tangan su·ae cha·aia mo. Merongkode chede chuba churoaia, cha·ba cha·roaia, chede gittimkoba cha·aia, skangode chede cha·aia merongkoba chede. Bi·sa mitamde ga·suataia. Da·oba chede cha·kuenga merong chuahade. Ia video-ko na·simangna share ka·aha, uni gimin na·simang ia video-ko nion din nipanabe, like ka·bo, aro share, aro subscribe, aro subscribe ka·engon na·simang din subscribe ka·nabe, aro all-o donpabo, aro gital gital video-na sokna man·gen mo. Ia Milsrang M Sangmani channel-o na·simang ia gitalgipa ong·engchimode na·simang subscribe ka·china. Ia video-ko nisoenggipa sakantikon pilakkon mitela.